Chasal Horo Kisaswk Themrangrok bai Sabroom Manu Bazar Amchaio Khoroksa Borokni Tongthainok Choropjakmani Yakulo Horsoksawi Rwjakmani Koktwma Abohai Patimung Koktwma Mankha ni Patimung Thaio Sogwikha Khungsa Fairinjin Patimung Koktwma Manmani logi Patimung Thaio Sogwikha Fairinjin Abuni Yakulo Fire Service Arungrokni Saitongma bai Yapau Faiga Horjlai Fiaba Khamitafla Zakha Nongni Fataro Tongmani Chotomani Khnei Abohai Patimung Koktwma Mankha ni Patimung Thaio Sogwikha Manu Bazar Thanani Police Rock Bureau Report, Chini Khorang.